الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, di lɣerba, di tmurt, sslam Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi ad nuɣal ar tedwilt-nwen tacerɛit n wuṭṭun amaynut, umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, bac i tiririt i sswalat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna d ayen i yettaǧǧan leɛmal lɣaci stenfɛen s-yes, u lḥemdullah, ad isṭuqqet Rebbi nniya s lasatida-nneɣ d lmacayix-nneɣ d lustadat, dukturat, i d-irezfen yal ddurt, yerna ittaken afud d ameqqran bac ad tili tiririt temɛen, yerna tewwi ad tawi lqaleb ḥetta uwelleh d nnaṣiḥa. I tikkelt nniḍen, tinebgit lḥerma-nneɣ Duktura Ḥayat Qasi, merḥba yes-m, ansuf yes-m. Merḥba, lxir, lɛeslama-nwen, lɛeslama yakk i kra ɣ-d-isellen dagi. Kemmini am akken d ayen si lɣerba i d-truḥeḍ, ɣef wayenni, meɛna sswalat i d-iṭṭɛen temsal-agi lɣerba, balak nnuba iɛeddan cwiya kan akka d lḥadit, walakin tikkelt-agi llan kan sswalat i d-iṭṭɛen ar wayagi, mada bina, ayen qbel wayagi, nnuba iɛeddan akkenni, tessegra-tt-id lqissa-nni n Sidna Xuḍir, mada bina ad tt-id-tfakeḍ bac ad nekcem i sswalat n wass-agi. Voilà. Donc, di lqissa, yani, Sidna Musa qui accompagnait Lxiḍer, neɣ, yani, acu lmeɛna-is deg wayen i d-iwwi akken i ɣribeɣ ad t-id-awiɣ. Yani, مظاهر الأشياء أحيانا تخالف عمق الأشياء أو بواطنها. Ayen i d-yettbanen. Ayen d-yettbanen. Wayen lqayen daxel, mačči kif kif. Mačči yiwet ṣṣifa yellan. Akka i yella. Et donc, la preuve, ayɣer annect-agi, taqsiṭ-agi d lɛibra, akken, justement, tusa-d, yani, tɛerḍeḍ lfikra-agi. Asmi neɣ yenqer, yani, yenqer lbabur-nni. Yefra-t, yefra-t lbabur-nni. Ur fhimen ara win, Sidna Musa, pourtant d nnbi, yefka-as-d Rebbi أوتي من العلم, lakin ur yefhim ara ayɣer. Donc, il a contesté, yenna-yas: "Iwacu, dagi d lexsara, dagi akka." Isusem. Yenna-yas: "Tenniḍ-d ad susmeɣ, ad ṣebreɣ, donc ṣber." Iɛawed tisberdayin teddun, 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 daɣenni, yexdem, yenɣa aqcic. قتل النفس شيء، يعني، حاجة، جريمة tameqqrant. جريمة tameqqrant. Daɣen yenna-yas: "Amek? Yani, amek akka, tenɣiḍ lṭufan, tenɣiḍ aqcic, amek?" Yenna-yas: "Ɣileɣ tenniḍ-iyi-d ad ṣebreɣ." Yenna-yas: "Donc, ad d-ternuḍ sennig tagi, yani, ذاك فراق بيننا." Yerna lḥan cwiya, teddun kecmen yiwet n taddart, ḍelben ad nsen, ḍelben ad ten-sensen. Kecmen, ugin-asen wat taddart-nni ad ten-sensen. Yelḥa cwiya, yufa-d ṣṣur yeɣli, yebna-t. Yenna-yas Musa, yenna-yas: "Amek akka, yani, ḍelbeɣ sensen d inebgawen ur ɣ-d-fkin ara la nečč la nsew." Yenna-yas: "Keččini atan terriḍ, yani, tweqmeḍ-asen ṣṣur, tessaliḍ-asen, tufiḍ-asen ṣṣur yeɣli, tebniḍ-asen-t." Yani, yenna-yas: "Wagi cwiya mutanaqiḍ." Yani, lmefruḍ جزاء الإحسان بالإحسان, mi nitni ur ɣ-d-ḥsinen ara, amek ara truḥeḍ ad sen-tebnuḍ annect-agi? Yenna-yas tura, yenna-yas: "هذا فراق." Yani, yenna-yas: "Tis tlata tewweḍ, yani, lweɛd i tefkiḍ yewweḍ, lḥedd yewweḍ, mi ad k-d-sfehmeɣ ayen ur tefhimeḍ ara akk ayen iɛeddan." Lbabur, yenna-yas, lbabur yefli, yenna-yas, xaṭer lweqt-nni, yenna-yas, di taddart-nni anda nella akkenni, yenna-yas, sselṭan n tmurt-nni itteddem, ittekkes akk, ittekkes akk ayen yesɛan lɣaci, yettawi-t. Yettawi-t. Donc, nekk fliɣ-asen lbabur-nni akken ad sen-d-iqqim maṣdar n rrizq-nsen. Yenna-yas, tban-d belli sxeṣreɣ, d lexṣara sufella, mi sdaxel d lewqama. Yenna-yas: "Aqcic i nɣiɣ," yenna-yas, d Rebbi sebḥanu i yi-d-iwellhen belli ad t-nɣeɣ, axaṭer asmi ara yimɣur ad iɛteb aṭas lwaldin-is. Donc, yumer-iyi ad t-nɣeɣ, ad s-d-iɛweḍ s wayen, aqcic-agi d yir ṣṣbuḥ, d yir qadu. D yir ṣṣbuḥ, d yir. Donc, yenna-yas, bac ad sen-d-iɛweḍ s wayen illan, yani, s dderya ṣṣaliḥa, yenna-yas, yumer-iyi-d ad t-nɣeɣ. Yenna-yas, ḍḍahir-ines, lmeqtel, yani lqetl, yani fiɛl caniɛ, lameɛna, yani lmeɣza-ines sdaxel, lmeqsed-ines sdaxel, maqsed ɛaḍim. Maca akken ur ttneɛtaben ara akka asmi ara imɣuren, ladɣa asmi ara imɣuren, iḍuɣren, yani, ur zmiren ara, ur ttizmiren ara i lhemm n dderya, ur neḍfir ara abrid n Rebbi. Taqsiṭ n lḥiḍ, yenna-yas ṣṣur i bniɣ, nekcem ar taddart, nḍelb-asen ad ɣ-sensen, ugin-aɣ, akken i ruḥeɣ bniɣ-asen, yenna-yas dinna, d Rebbi kif kif i yi-d-iwellhen, yani, ddaw ṣṣur-nni yella ugerruj, yenṭlen seddaw-nni, Yebna-t baba-s n sin igujilen, yemmut, yenṭel-it dinna. Asmi i d-yeɣli, ugadeɣ, yenna-yas ugadeɣ belli ad d-yeḥḍer wass, ad d-afen medden ad t-id-kksen. Yeɛni ad afen agerruj-nni mačči d ayla-nsen, ad ddmen ad t-awin, yenna-yas donc ssuriɣ-t-id ḥifḍan, yeɛni akken ur t-ttafen ara medden, mi d-imɣuren ad t-id-kksen, ad t-afen. Acu lmeɣza, acu lɛibra yakk seg wannect-agi? Annect-agi même di ddunit yettili, tikwal ad nwali di laḥdat i ɣ-d-ittezzin akk deg wayen yellan, ad nwali lḥaǧa, d lḥaǧa, yeɛni, ad ɣ-d-ifk Rebbi balak ad s-nini d libtila, neɣ d ayen n diri, neɣ d lefsada, nettat zdaxel-is, yeɛni, munṭawiya minḥa. Amek qqaren, رب محنة. Yella lxir daxel-is. Yella lxir. Amek yella di lemtel-nni, رب محنة فيها منحة. Wagi, yeɛni, i d belǧemla, f ayen iɛeddan, bac ad t-nfak kan. Am ibarek Rebbi. S wayen d-iteddun, aseqsi d-iteddun, madam kemmi, a weltma-tneɣ, a Duktura Ḥayat, i tmurt n lɣerba i teddreḍ. Bɣiɣ ad d-nmeslay cwiya, axaṭer tineslemt, ṭṭbiqat n lislam, temxalaf gar tmurt anda llan yimselmen, i tmurt anda xelṭen, anda llan wiyaḍ. Qqareɣ akka fi wiyaḍ n ɣir inselmen akked inselmen, yerna d inselmen i yellan d lqilla, meḥsub nitni d cwiṭ. Wiyaḍ nniḍen, laɣlabiya, lektra d wiyaḍ. Meḥsub ṭṭbiqat n lislam, amek ay yettwaṭebbeq lislam i tmurt n lɣerba, bemxalaf akken yella i tmurt-nneɣ. Ur d-qqareɣ ara tura, ad d-nini meḥsub taẓallit, ma tella ṭṭhur d 4 rakaɛat ur tettuɣal ara 3, neɣ ur tettuɣal ara 5, neɣ ad tessenqes, walakin yella ayen i d-yeddan, yerna lfatawi, tesɛam dinna lmajalis, tisqamuyin n lfatawi, atan lfetwa-nsen temxalaf tikwal deg wayen ad d-tini yiwet temsalt i tmurt n yinselmen, i tmurt n lɣerba. Yeɛni, d ṣṣeḥ, llant mujibat تغير الفتوى، بتغير المكان والزمان والعرف وأطاس n leḥwayeǧ. Effectivement, yiwen mi ara ibeddel si tmurt ɣer tmurt, xuṣuṣan mi ara iruḥ si tmurt, yeɛni, n lislam, ɣer tmurt n, yeɛni, بلاد غير المسلمين، الأحكام تختلف. تختلف على خاطر dinna leqwanen kif kif, mačči kif kif. Di tmura n yinselmen, aṭas n leḥkam sɛant lɛalaqa mubacaratan ɣer ccerɛit. Donc, ttwaṭbaqent ccerɛit. U yella wayen nniḍen, llant leqwanen nniḍen i d-ǧǧan lemtel Iṛumiyen, matalan ma nḥeḍrat fi Lezzayer, yella wakka, yella wakka. Mais dinna, lqawanin-nsen dinna, mačči, yeɛni, قوانين من وضع إنساني، من، يعني، وضعية، d lɛebd i tent-isersen. Ur sɛint ara lɛalaqa d ddin neɣ d lislam. Donc, amek i xeddmen dinna? Effectivement, llant lmajalis, matalan, ça a été constitué récemment, ce qu'on appelle le Conseil théologique des musulmans de France. France, et lǧameɛ n Paris, akked win i s-d-izzin, ttemɛawan yid-s. Tsemma aṭas n, yeɛni, n lǧihat, aṭas n tesqamuyin i ixeddmen, i yelthan d wannect-agi, pour faciliter la vie i lɛibad dinna. Axaṭer, c'est vrai que c'est pas facile, yiwen ad yettɛici di tmurt anda ula d ladan ur s-nsell ara. Yiwen ur yezmir ara, yezmer ad yettu taẓallit-is, yezmer ad yettu taẓallit-is, ma ur yesɛi ara ladan, que dagi kan, yeɛni, macallah. Leḥwayeǧ, aṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, tisquma-agi ttṛaɛint ccu'un n yinselmen. Ayen yeɛnan lemtel leqraya, ayen yeɛnan teḥfiḍ Lqur'an, ayen yeɛnan liṣlaḥ bayn nnas. Ayen yeɛnan zzwajat, lemtel, zemren xedmen des formations i wigad i d-iḥeḍren ad zewǧen, lemtel, xedmen lɛuqud dinna, xedmen lɛuqud. Xedmen lɛuqud, xedmen, yeɛni, ɛaqd cerɛi u ɛaqd madani, daymen akken ttdukkulen. Qaḍaya lmawarit, lemtel, surtout qaḍiyat lmawarit dinna, aṭas i llan wigad i yebɣan ad se référer à la législation musulmane. Donc, ur beqqun ara ṭebbqen lɛurf n dinna, ɛla ḥsab lqanun, xaṭer lemtel mi ara yemmet yiwen, yeǧǧa-d trika, mačči ɛla ḥsab lfara'iḍ, fara'iḍ-nneɣ ara, يوصيكم الله في أولادكم. Mačči d tinna, mačči d tinna. Kif kif, taqcict d uqcic ttawin kif kif. Kif kif. C'est les mêmes parts. Kif kif. Lemtel mi ara d-ḥeḍren sin ad bḍun neɣ ad mfaraqen argaz neɣ tameṭṭut, mačči am dagi, yeɛni, yella wakk wamek. Non, dagi, dinna xaṭi, dinna c'est la loi, 50-50. Ɣef wayagi nettaf aṭas n medden, lemtel, mi d-iḥḍer ad tferqen. Dinna mada bihum d win dinna yettwaṭebbqen. C'est sûr, yiwen ma yella, yeɛni, surtout di lmujtamaɛat-nneɣ, lmujtamaɛat ddukuriya, yeɛni, argaz, il faut dire les choses. Il faut dire les choses, argaz mliḥ lḥeqq-is par rapport ɣer tmeṭṭut, à part les dernières années, lḥemdullah, yeɛni, zik-nni ulac. Ḍrant iṣlaḥat qanuniya, yeḍra, yeɛni, isaɛed, annect-agi isaɛed. Mais effectivement, aṭas qui préfèrent, meɛna tameṭṭut, elle préfère ad yeḍru wannect-agi, akken lḥeqq-is dinna. Walaw ad txalef tacerɛit, maɛlic. Lmuhim ad tawi lmeṣlaḥa-is. Llant tigad, oui, llant tigad yellan akkenni, llant tigad xaṭi. Ɣas, yeɛni, lemtel, c'est pour esquiver, bac akkenni, ma yella lemtel tuɣal-d ar dagi, yezmer ur tettawi ara akk lḥeqq-is. Même dagi, xaṭer lmujtamaɛ ddukuri, lmujtamaɛ ddukuri, neẓra amek. Yeɛni, daymen, la part n tmeṭṭut, elle est plus recalée que, lḥemdullah, mačči akk. Mais bon, ça se passe. Taggara-agi, lḥemdullah, yeɛni, liṣlaḥat lqanuniya, ddreɛ n lqanun. Aṭas i iqeɛden deg-s, d ṣṣeḥ. Ayen yeɛnan lemtel, aḥkam nniḍen akka. Lmut, matala, a duktura. I Fransa, leḥḥuɣ deg iberdan akka, bɣiɣ ad sweɣ aman, neɣ ad sweɣ lgazuz, neɣ, min ɣir les boissons, anda la crab, ulac anda zzuzuyen ayen nniḍen. Amek ara xedmeɣ tura? Ad kecmeɣ ɣer ubistru, neɣ ad qqimeɣ akken i fad? Yella, yella anda tesweḍ, mačči lḥukm-agi. Non, non, yella, llant lmarafiq anda ara tkecmeḍ ad tesweḍ. La, la, bɣiɣ ad kecmeɣ i lqahwa, matalan. Lḥukm-ines mahuc kif kif. Ama dagi ma tkecmeḍ ɣer lbar, atan ad tawiḍ yid-k yir lehdur, mi dinna normal, tkecmeḍ ɣer lbar, tḍelbeḍ aman, ad tesweḍ lgazuz. Wagi yextalif lḥukm dagi ar dinna. C'est normal, xaṭer dinna, ur zmireḍ ara. Kan d lmital, ama yezmer restaurant, yezmer ayen nniḍen, donc akk leḥwayeǧ am tigi. Ur zmireḍ ara ad tbeddleḍ akk leqwanen i tmurt, xaṭer c'est, Amek, leḥwal-agi, timsal-agi, am thedder kan mital wagi, bṣeḥ am leḥwal-agi tjebbdeḍ, agi, tagi d tmeṭṭut, meɛnaha, d ayen ay yettpusin ad ssawḍen leḥwal ar inebran, ar ṭṭalaq. Yezmer ad yaweḍ s annect-nni, effectivement. Yezmer, donc, Deg wacu, acu n temsalt? Deg waṭas n tlufa, yeɛni, Madam, tezwareḍ seg lemsal-nni, timetti-nneɣ tesɛa lsas mujtamaɛat ḍukuriya. Meɛna ttmilen ḥaǧa-agi n ddkar, ibergazen, daymen ur ten-yawin, tameṭṭut ur tettawi ara, yerna ma tebɣa ad tawi s tin ddreɛ lqanun, ad gezmen aẓar-is, ad tt-ḥermen i lemɣafra, ad tt-ḥermen walu, ad tt-kksen akk i livret de famille-nsen. Mi dihinna, atan l'opportunité est plus libre, est plus large. Ɣef wayen amek i tettwaliḍ kemmi kabaḥita, ka ustada, tesɛiḍ, tessekfareḍ di temsal-agi-nni, tessawḍeḍ aṭas n nnatayeǧ deg wayagi, lḥulul, amek lḥel, tifrat-nsen, bac ur ḍerru ara abeɛzeq-agi ttbeɛziqent twaculin dinna, yerna les victimes neẓra d llufanat d dderya akked winna. Tamezwarut n tmezwura ad yuɣal lɛebd ɣer, yerna s abrid n Ṛebbi. Aṭas n leḥwayeǧ ḍerrunt-d si suء lxuluq, xaṭer yiwen ur yeḍfir ara abrid n Ṛebbi, ilaji ɛla ḥsab lhawa-ines, ixeddem ɛla ḥsab lhawa-ines, yettettu ayen d-icreɛ Ṛebbi. Nnbi صلى الله عليه وسلم di lɛalaqat, xuṣuṣan بين الزوج والزوجة, gar urgaz d tmeṭṭut, yenna-k: أقربكم إلي يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا. Yenna-k: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Donc tigi dagi akk d lqawaɛid, d lusus i ilaq. D repère. D repère, d lqawaɛid, d lusus amek yezmer lɛebd mi yebna fell-as lḥayat-is, ur yettruḥu ara kan akka. Mais ma yella yiwen yeɛtamed, matalan, réclamer la liberté, la liberté-agi daɣen s lḥudud. Mačči ad fkeɣ la liberté i yiwen, bnadem akked bnadem, ma yella tessewsɛeḍ-as amrar, ur d-iqqar ara ala, ama d argaz ama d tameṭṭut. Ur yezmir ara ad yeḥbes à la limite, ma yella il n'est pas encadré, سواء s lqanun, سواء s leḥkam. Donc, akken i k-nniɣ, tiseqquma-agi usant-d en même temps d leqwanen. Zeɛma, ttɛeḍḍilen gar-asent, Ayen, win ur yelḥiqen ara ad iṭebbeq tacerɛit akken tt-id-yenna Rebbi, yettwaṭṭef s lqanun. Yettwazzi-d s lqanun, ur yezmir ara ad s-yerwel. حرية التعبير مثلا tella, حق من الحقوق، يعني الجوهرية، akk akken i yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: "متى استعبدتم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا". Tura yiwen mi ara yawi lemtel, mi ara yezweǧ, yawi tameṭṭut, yezweǧ yid-s, mačči, yeɛni, yawi-tt كشريكة. C'est comme une entreprise. Mcaraken di lḥaǧa, mcaraken akken ad bnun, ad ssalin pour édifier quelque chose. Yeɛni, للإعمار. Ilaq ad yili مقصد الإعمار في الأرض. الإعمار في الأرض يبدأ من النسل مثلا، يعني si dderya akka tenniḍ. U التربية, tigad-agi yakk ma yella ur dduklen ara fell-asent وفقا لضوابط شرعية, tteffɣen-d wuguren. Waṭas ttruḥun ɣer lqanun, lqanun matalan lfransi neɣ lqanun lɣerbi, yella wanida c'est contradictoire par rapport ɣer ccerɛit. Tameṭṭut, ad d-ifk aṭas n lḥuquq ɣef tmeṭṭut, yeɛni تتصادم مع الشرع. Ur tezmir ara, لا تخدم مصلحة الأسرة. Et plus tard, dderya, yeɛni, soit tefka-k التفكك الأسري، التبعات التفكك الأسري aṭas. Dderya, mačči kan d amfaraq, mais mbeɛd dderya-nni tezmer ad tḍaɛ. Ḍerrunt-d أمراض اجتماعية, ma seg-s netta, ma seg-s netta. Dderya, d tameṭṭut ara ten-yawi. Ɣas ad n-tawi tameṭṭut, mais ama d l'âge-nni. Ih, tettawi-ten tmeṭṭut, effectivement, tezmer ad ten-tawi tmeṭṭut, neɣ lḥaḍana ttembaddalent, ma ɣas ad tawi, mais yettili contact, tikkelt ar ɣur-sen, tikkelt ar ɣur-s, yeɛni, رعاية justement, yeɛni, الجانب النفسي للأطفال. Bṣeḥ dayen, ticki ad tili tameṭṭut, neɣ argaz ur sen-yezmir ara, llant lǧihat, llant les kksen-asen dderya, ttawin-ten. I winna, d winna yakk i d aɣilif. Xaṭer asmi ara teɣli dderya matalan di la DDASS neɣ di lecɣal-agi, lmerǧeɛ-nsen d acu-t? Lmerǧeɛ-nsen mačči d ddin, mačči d ccreɛ. Ad d-rebbin ɛla ḥsab lefhama n les institutions i ten-yeṭṭfen akken. Ha-t-an ḍaɛen, yeɛni, lmefruḍ zad neɣ رصيد للأمة, lmefruḍ ad ten-id-nrebbi ad d-ilin, yeɛni, دعائم للأمة, ad uɣalen ad tturebbin ɛla ḥsab wakken nniḍen. Annect-agi, ha, iḍur. Annect-agi iḍur aṭas. U yettqeṣṣir أيضا, yeɛni, يضر التقصير في المستقبل. من ناحية waṭas n leḥwayeǧ, yeɛni, aṭas n leḥwayeǧ i ur zmireɣ ad tent-id-ḥesbeɣ. Ḥaǧa, حرية التعبير. نعم. Ami d-fkeɣ kan ḥaǧa, bɣiɣ ad tt-id-skecmeɣ kan akka s lemɣawlat. 2 dqayeq i d-iqqimen. طيب، OK. Tikwal, tilelli-tagi n umeslay, حرية التعبير, tettɛedday tilisa-ines, ami nessaweḍ nettmesxir, nesqecmiɛ ɣef الأنبياء والرسل المقدسات, neqqar deg-sen lehdur ur ilaq ara ad d-inin, ma tekkaḍ ad d-tiniḍ acimi akken حرية التعبير. Wic, 2 dqayeq i leɛnaya. حرية التعبير yella مبدأ أساسي yeqqar deg-s Ṛebbi سبحانه: "لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، من شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر". Ur nɣelli wara deg wanida, yeɛni di la débauche, neɣ anida ara yekcem yiwen ad yesṭerḍeq amḍiq, neɣ ad ineɣ lɣaci, neɣ, الرسالة tban amek ara tt-yexdem walbeɛḍ. Yeɛni, pacifiquement, nezmer ad nesɛeddi le message pacifiquement, من غير ما nessexṣer, من غير ما nessefsed di la société, axaṭer c'est pas le but. Donc, احترام المقدسات, effectivement, des deux côtés. Nekkni, c'est pas parce que نتقدر. Ilaq ad nqadder. يعني la نصوص. Bien sûr. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. Voilà. Nutni ulac tagi ɣur-sen. Ulac tagi ɣur-sen, xaṭer, voilà, ça gêne, ça percute les mentalités, ça percute les mœurs, et ça convient pas. Voilà, donc ça gêne, des fois, من غير مبرر. Am ibarek Rebbi, ɣef wayen i ɣ-tesleḥqeḍ, a duktura. Ncallah ur tettɛeṭṭiḍ ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. Ur tettɛeṭṭiḍ ad d-tuɣaleḍ, ncallah, u merḥba yes-m, ansuf yes-m i kul lawan, ncallah. I d-tusa tegnit ad d-truḥeḍ ar tmurt-im, Lezzayer. Ncallah. Aytmaten, qbel ad nsali tadwilt, daymen l'adresse email tacerɛit, arobase entv.dz. Ad nemlil ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.